Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet Deithor havar Betbari Teron, Longchap lapen ke Rongbong Lekthe, Rongthom arong asar lapen amekar atum chingrumsi pherangke amei kepha. Bangso along kejong ateng ke jasemet Rongthom arong along political meeting le vangji setame rong asar along vang-etsi rong asar ateng pensi campaign damlongji. Lapen non pen ke la Rongthom arong along ke majok le hai setame rong asar pen chingvaisi development akam klem nangji lapen Betbari Teron arong along kekim pon adelong setame kedamtang aningkan ke tangtedetlo. Lasi non majok sorkar le vang setame nangrapvek nangji lapen ke nangpatangpivek nangji pusi sodak pen Rongthom arat kachiningri padikrim. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. Rong asar pen chenglok amekar atum an kachingrum nangkok, press meet kepha nangkok athe ke lalo. Lasi laso adelong jongsi alang haidet pen nangchepatang pute nelitum abangke alangphan kasorsar ta ave, ajat ta ave. Non ta ene ke netum ke sorsar damde laphan abangke. La laphan sorsar tu pule netum press meet ta kachepha ta kali. Seta laso adelong abang alang nanghaidet pute firstly abangke Betbari atum akar-i abangke delong hem. La delong abang nangpatangpi nangpo, anke la kopipi ma hadak pen aphan nangkele an abangke la kangbura alongsi somjai dam nangpo. Lasi la non Betbari Teron arong pen netum jasemet kachiningridun alamthe abang lapu henlo je. Netum ladak Betbari arong langdamlo pute Betbari arong ke netum penang anarta dolo. Setame pini arni anta netum kemesen atovar ave, kadokave ta theklong kronglo. Lapen kejun alang pusitame netum kemesen kejun alang ave. Lapen anparta me jasemet akenang-et abang, akenangsot nei abangke dolong abang netum avedet khangjang. Netum dolong kave pen ajok netum sungpik. Atheke netum labangso arong ke pudamlo pudamte pini netum Betbari Teron arong det kali, dak Rongthom si labangso delong kenangsot nei. Longchap lapen Rongbong Lekthe lapen Betbari Teron arong. Lasi delong kave pen ajok netum akesung thepik khangjang. Pi apot ma pulo tangte netum arnivang tame labangso delong ke netum akenang kedam kevang pen chenglok. Lapen anparta me school kacharli osomar atum chuneng ta kopu-an lone akesung netum phonanglo je lapusonsi lang nangthelo, delong ponrailo. Anke school dun osomar atum ta chedam thek vangvedetlo. Lapen halapu parai kepar atum tame pu parai si ahem do-et apotsi chevang thek vangvedetlo lasi. Penang atum ke lang kethe kesan serek pen ajok bang ahem kebe atum do-olo. Lasi lapuson akesung netum mo aphi abangke kavedetji aphan abangke netum kachiningridun ke lahenlo, netum local MAC aphan kachiningri, jasemet netum Betbari ahin pen kachiningri abangke lahenlo. Lapuson akesung mo non aphi netum kachetong jokplotji aphan labangso adelong nangrapvek nangji. Lapen anparta me tovar setame netum langbung langpet inghan pensi junon puta dam nangbomlang. Apotsi labangso atovar setame keme muchot atovar nangkaselam piji aphan. School kedun osomar atum ta along pen ke keng-op chiplok joksi ke keng-op chi-otroi. Jo lapuson akesung iphonang. Lasi lahai akesung kavedetji aphan Betbari arong pen netum kachiningri abangke local MAC aphan jasemet abangke netum alangli jongsi ako non next MAC akilik jongsi nanghaidunlo pulo tangte labangso netum aphan nangkelang ponvekji aphan. Labangso delong setame alangli nangkachechak do chuneng December aphrang nangkachechakdun do lasi. Labangso kachechakdun setame alangli nangkepaplengvekji aphansi netum abangke kachiningri pon ke lahenlo. So dak pen kachiningri abangke jasemet la delong abang nangpivek nangji. Nelitum arong Betbari arong, lasi nelitum along jitu majok asorkar setame kerap kevangji pulo tangte nelitum arong asar M P nangpiji, nangpiji. Lapen anparta meeting punon, kachingvai punon pini setame la nelitum arong asar M P atum nangpiji chingvai. Lasi nelitum kadokave kelong an tame sorkar pen tame lason kelongdun pu. Ko pine tovar pusitame, hem pusitame, ba kopine hormu hotai pusitame, kecho angbong, yin angbong, lang along pusitame, nelitum kelong pame ke kali ta. Apotsi non abang ke, jo non local MDC pen, jongsi mane kachesongdun pen, jongsi mane abang asong haidet pulo tangte, haidet tame, nelitum aphan nanglang pame nang, nelitum aphan nangrap pame. Setame laso adalong setame, alangli non local MDC non ketangtedet setame, mo next month, mantune abang, ma mane abang haidet pulote, laso adalong abang neli ketangtedet. Lasi nelitum la pa tame, je development angbong setame, nelitum along kelongle lang tenon. Ba kopine kecho angbong kecho angbong setame, kedorde pen setame, nelitum aphan nangpi nai, lapen ke la majok asorkar ta nelitum aphan nangkerap kecheng pen asonsi nelitum aphan nangrap nai, lapen non ketangte kelele anta nelitum aphan nangpejir pame nai. Lasi neli sagi tame kachiningri alam ke la.